Dawqcawq puq mar maernmr deuq-or, or nymq-mr kaq-aq, uqyaer taef-aer zaer-eu baqdanae tiqjeq maqmr dzaq nya nya de. Ngar dzirni irkanr tsovler laer aer-eu, lafka garbeur aqjoe smr le aer-eu khawf, maqdzoe nya-aer dzawrluf ma. De, uqyaer aqcaer zaer mirnae noeq-eu lof-aer maqtsaq-eu mirnae lawr. Yataf, aqcaer siq bala-anr maqngeur nar-aq, maqya dzoe ngar siq. Ardov bawliq-anr nawqnae cawba naeqlaf-eu pyur khawf javluf-a siq de. Nymq-mr ngar caer siq bala-anr bae nae, khoerjeq video dae-awr nae par byaqnaeq lar ma de. Aqyuif aqnyir deuq-or, soer-euq lawrbawq yawnuq muiq-a ler hae. Soer-eu lawrbawq. Heu nar-aq, ca, เชียงราย maeqnaq khof lafkhoer jav-eu lawr laq. Yawmuiq nga uqyaer yaer mirnae yawcoev coev yawnuq muiq lar-eu soer lawrbawq ya laer. Arlo lo lo. Yawqghaq navluf yaer yaer-eu baqdanae yawqha mawrdo-anr lavsav-eu jeq nya de arlawq. Nymq-mr nar-aq, mirtsaq-euq siq khoertav pov lavpar lar lof-aer nargawr khawfni myaqlar, jawrsar maqdov khawf myaq laer ghae ghae-euq, teulof-aer javluf nga. Soer uqyaer zaer-eu mirnae mq heu lawr. Soer aqyuif aqnyir-eu hae. Heu nar กาแฟ nga กาแฟ lawr nymq-mr khoerjeq yawtir tir yawtir tir javluf nga siq aqkar ghoeq siq caer siq bala-anr-awr maqya pyav nga de. Yawmuiq nga. Tsawr puq le-awr, tsawrmawr le ngae dawq ngae cawq lar de. Ngar tanq puq le nar aqgar puq le khawf, laf-eu mirkhanq-anr puq le khawf muiq, taq-ir mirkhanq-anr puq le khawf muiq, lafpuiq mirkhanq-anr puq le-eu khawf muiq. Tsawr puq le ngae dawq ghoer tmr-awr, tsawrmawr le ngae dawq ngae cawq lar de arlawq ngaq-eu. Ngaq nae ngaeqtaq-eu gar hawluf-eu deuq ngeur, narhaq luf-eu deuq ngeur, dzawgeuf luf-eu deuq ngeur, ghaq zurgeuf luf-eu deuq ngeur arlawq. Heu nar ngar dzawrgar mae. Soer view zawr muiq nga de. Hae, view zawr muiq nga de arlawq ngar dzawrgar lawr. Heu irkanr dawqpae jir ni lawrbawq kataq kataq-aer zawr nuq muiq nga laer soer hae. Soer lawrbawq muiq laer-a, yawnymr nymr yawnymr nymr-aer-eu. Nymq-mr nar-aq, lawrbawq jir ni maqpoeq-eu byaer-euq ngaq de arhu maqdur nga. Khoermirnae, tiqghaq-iq lawrbawq uq nae smrpaf smrpaf tseuv tseuv-aer maqanq-ir-a nymq-a lurlur-aer-aq lawr. Teulof maqanq dzaq-ir-a de. Khoerjeq yawmawr laer tseuv anq nga tiqlo 13 baf 14 baf-anr nae lawr. Soer. Heugar nar-aq tiqjeq jir nar tiqjeq jav-eu mirnae maqgar-a ler, mr dzaq khawf dawr-eu jeq lawr. Heugar heu nar-aq, heu nar lurpar-euq arsiq nga, lurpar-euq arsiq. Heugar nar lurpar laer kur nga lawr laq hae. Lawrbawq ya tseuv dzaq laer, กาแฟ khawf ya pyav dzaq laer hae, lurpar arsiq nar-aq yaef siq bala-anr bae ya pyav mae de, yaef siq bala. Soer. Arlawq heugar yawr dzawr muiq nga arlawq khoerjeq maeqnaq khof-anr mae lawr. อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย บ้านห้วยน้ำขุ่นค่ะ ใครอยากจะมาเที่ยวหรือเปล่าคะเนี่ย Aqsur aqdawq dae gha lar mawf-a ler. Soer ngamaf-euq jawrgar mr dzaq khawf dawr-eu jeq heulof-aer jav de hae. Soer, lawrbawq, lurpar, กาแฟ Miqyaer guiqlanq bifluf-ur yawqha navluf-ur de. Soer, view, yaer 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 jav mirnae soer hae. Soer mq-awr ni. Laqkhaq yawr tser nya. Miqyaer guiqlanq baqdanae. Soer.